Happy birthday to you. Yung Miri. Pare. Hanip, mahal ka. Mamang kami. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, pare. Kakain na kanyang ka rin? Ali po, video. Send Video na kanya. Happy birthday pare. Okay, happy birthday. O niyang, ikanyang. Karen, din pare mo tang. Hamang law. Kulang lang. Lalo. Talalde nga alwa. Ako brother. Yan lalo lalo eh. Pambayo pa sana kami mo nung... Makarecord ka niya. Hello, happy birthday. I miss you. Happy birthday. Kili-kili. Masya. Bye-bye. Ay, tanong ng party ako kumain. Kaya ko kitin. Ikaw mag-message ka. Oh, happy birthday. Pong, happy birthday. Pong da, pong. Nya mamang anak ito. Ayun naman mga anak ko ito. Ayaw mo naman din ka. Uli na ka bukas. Nakanyaman ng kay. Ing tao. Yan kami noon. Sila lini pala. Oh. Nempin may atadwa ni. Wala ko kaya. Lini pala kayo. Happy birthday pa. Pandar. Love you. Nempin may atadwa ni. Boy, happy birthday. Dinan mo kung para Pasko. Bakla. Muli na ka. Dinan mo kung ang ginado kayong Pasko na boy. Pamula na. Bilis na bira. Naan ka no? Siya pasalon na iyapon niya. Pasalon na iyapon. Pasalon na iyapon. Ano po? Happy birthday. 55 na ka pero laking itsura. Love you. Uy. 55 na Okay. yan. Ito yun naman. Ikaw pa. Happy birthday kong. Manyaman na rin Naomi. Tao mo. Ay ka. Ikaw ma. Happy birthday. Happy birthday, Tang. We miss you. Happy birthday, Pai. Muli na kayo, muli na kayo. Kaya Pasko po, New Year para masaya. Open. Muli na kayo sa ide mo. Mister na ka. Mama, chup chup. Maui ka naman. Tunito. Happy birthday. Ingat kayo, Thank you, ingat thank po. Thank Thank you, you. Tita Mary. Thank you po. Yes, Tita, thank you po. We miss you. Koy, hello. Ay, Kuya. Ox. Pap, happy birthday! Kailangan na kang banuangan yan. Pong, happy Kumusta ka? birthday! Kumusta mo na ako mga rin anak yan, karina rin. O, may panyaman pa mga kini. Mag-enjoy kayo pa mga. Salamat pala kayong tao. Magpadala